Профессор, зындгонд ахуыргонд, техникон наукӕты дохтыр, Дзӕуджыхъӕуы технологон центр Баспик разамонӕг Хъулаты Сослан абон бӕрӕг кодта йӕ 80 азы юбилей. Арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ йӕм ӕрбацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Хъулы фырт хорз разамонӕг ӕмӕ уынаффӕгӕнӕг у. Йӕ бон у ахсджиаг инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнын. Мне очень приятно сегодня поздравить его с его юбилеем. Ведь в жизни не часто так случается, что сын известного отца Кубади Дмитриевича Кулова дальше понесет все то, что он для республики делал, и не только понесет, но и будет приумножать. Хъулаты Сослан йӕ юбилейыл дӕр куыст ӕмбӕлы, кӕны наукон иртӕстытӕ. Йӕ зӕрды ис, йӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кӕнын. Абон ма арӕзт ӕрцыд чысыл ӕмбырд дӕр. Ӕрдзырдтой дзы фидӕны фӕндтыл. Зӕгъӕм, Баспикы центры фӕзындзӕн ног сӕрмагонд хайад. Йе руаджы сӕм фылдӕр ӕрыгон специалисттӕ хъуамӕ фӕзына. Сослан йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ фидӕн ӕнӕ ног ахуыргӕндтӕ ӕмӕ инженертӕй мынӕг у. Утверждена новая программа насчет Сфидар ис ӕфсӕддон тыхтӕн хӕцӕнгарз уадзыны паддзахадон программӕ. Нырма уал уыцы хӕс ӕххӕст кӕндзыстӕм 2027 азмӕ. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ куыстуаты хъомыс 50% кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, ууыл. Бакусӕм 500 милуан сомы бӕрц, фӕнды та нӕ 750 милуан сомы ӕфтиаг исын. Кусӕм Америкӕимӕ, афтӕ ӕндӕр бӕстӕтимӕ дӕр. Фыссын ма бирӕ чингуытӕ, уыдон дӕр тагъд рӕстӕг фӕуыдзынӕн.